Хальхинче ку курава ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ мар, муниципалитетсем те хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре туса илекен апат-ҫимӗҫ паха та тутлӑ пулнине ылтӑн кӗркунне курав тепӗр хут кӑтартса пачӗ. Пысӑк пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ, ӑратлӑ выльӑх туса илмелли кӑтартӑва ӳстересси, чи лайӑх ял хуҫалӑх кооперативӗ тата ытти те. Тӳресем республика таварне 70 номинацире хакларӗҫ. Республикӑра техӗмлӗ те экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци кӑларнине пухмача 71 медаль лекни те ӗнентерет. Вӗсенчен 61-шӗ – ылтӑн. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Решит Санзяпов фермер тӑван тӑрӑха нумай медальпе таврӑннисен йышӗнче. Ҫак выставкӑра эпир 2016 ҫултан хутшӑнатпӑр. Кӑҫал та кӑҫалхи ҫул эпир мӗн мӗнле каламалла икӗ направлени икӗ направленипе хутшӑнтӑмӑр тесе каламалла пуль. Сӗт продукцийӗ и какай продукцийӗпе. Ҫав конкурсра кӑҫал пирӗн продукци тӑхӑр ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн те предприятисем кайса ҫакӑнта хутшӑнсан ку пӗрремӗш вӑл пирӗн продукци пахалӑхлӑ пулнине те пӗлтерет ытти регионсемпе танлаштарсан. Унта чӑнах та комисси вӑйлӑ конкурсный комисси тӗрӗслет ҫак илсе кайса эпир конкурса илсе кайнӑ апат-ҫимӗҫе кунте гарант ытти регионсене сутнӑ чухне те ытти ҫак сетевой магазинсене тухса сутнӑ чухне те пахалӑхлӑ продукцине те ну ӗнентерме пулӑшать пире и сутма ҫӑмӑлтарах пулать. Раҫҫей шайӗнчи анлӑ курав хӑй туса илекен продукцине хаклама ҫеҫ мар, тӗрлӗ енлӗ семинар-канашлӑва хутшӑнма, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме, килӗшӳсем алӑ пусма май парать. Тӗрлӗ ҫак совещани конференцисенче хутшӑнчӗҫ пирӗн малашне ял хуҫалӑх агропромышленность комплексӗ хӑш еннелле аталанасси пирки ӗнтӗ сӳтсе яврӑмӑр. Ял тӑрӑхӗсене малашне мӗнле аталантарса пырас ҫӗнӗ программӑсем пирки тоже тӗрлӗ площадкӑсенче сӳтсе яврӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, тепӗр ҫул пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тесен ҫӗрсене ҫӗнӗ программа ӗҫлесе каять, патшалӑх пулӑшӑвӗ пулать уже федеральный бюджетран тепӗр ӗнтӗ. Пирӗн республикӑра нумаях юлмарӗ пулсан та, но юлнӑ ҫӗрсемпе эпир ҫак программӑра хутшӑнма пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.